Ja se zovem Nikolina Smučić i imam 5 godina. Već 2 godine idem u studio Perlice. Tamo pjevamo, plešemo i glumimo uz glazbu. Sada ćete vidjeti jednog medu koji je htio pčelama ukrasti med. Uputio se medo naš, krasti slatki med. Naljutile se pčele baš, jer to nije red. Pa napale ga, spopale ga, kvocnule i bocnule. Gle, bježi medo nešto blijed, prisjeo mu med. Ja se zovem Jana Brizić, idem u Pink Perlice. Sada ćete čuti pjesmu Maja i zvijezdice. Maja zvijezdice lovila, pa se jedna umorila. Sve su zvijezdice sijale, Maji se smijale. Majo, luda djevojčice, mi smo nebeske ovčice, mi smo zlačani Božje glas, nećeš dohvatit nas. Ja se zovem Mateja Planinić i imam 5,5 godina. U Pink Perlicama sam već 2 godine. Ovdje naporno vježbamo pjevanje i plesanje, a naša najnovija pjesma zove se Jedna se Ana žalila. Jedna se Ana žalila, da ju je kiša zalila. Sad od kiše raste Anica, tjesna joj već kabanica. Idi kiša moči ulice, pusti na miru curice. Ja se zovem Dora Nazlić i imam 5,5 godina. Već 2 godine vježbam u Perlicama i posebno mi se sviđaju plesovi. Onaj po imenu Tigar Bu, najbolji od svih. I am Boo the little tiger, and I'm still kinda young.